Na pa, Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, uunpa kay do. Bert de los Martires, Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chica, Doramax. Asin iba pa, Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over again. You only answer perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me perhaps, perhaps, perhaps. Quizás, quizás. Magayon ang rendition niya sa Perhaps ni Perry Como na parating pinag-request sa tuya ni Ma'am Elena, pakatapos si Mr. niya sa Romana lawyer na kung na pagsambito ng pangaran dyan sa Concepcion. Naugmang niya si Mrs. Ngebert na magparadangog niya kayan si Perry Como. Dahil kansada pala nagtutugdo pa sa elementarya kay itong mga 60s. Yung ngayayan ang pigdadangog niya katong sikat na parakanta kansya maestra pa lang sa elementarya digdi sa Naga Central School kan taon 60s. Ayan, kaya patugtugaman niya Bert mantang si Mrs. ngaya nangunyan ngaya nakatukaw-tukaw na lang sa bangko ay naugmang maghiling kan mga makuapo sa tuhod sa magkakaning kagugulayan. Pag ikabaga ako yan, pag kita baga nagkakaedad na, kagugulayan ang permitang gustong kinakakan, masira mo sa tuya ang gulay, pag kita medyo maedad na, takay po niyang ka sa tuyang lawas. Uy, salamat pa lang kay Boy Cruzana. Itong mga nutrients kang kagugulayan niya o nasa kuya, itong card. Paminsan-minsan, pagtatagabasa ko ito, boy. Tanganing pag ako nagtutukar, nagsasagi sa isip ko ang mga yaon duman. Salamat na lang, Boy Cruzana. Kaya yan, pinatugtugta na naman tayo kitang parantabi sa Concepcion na retired teacher kan Naga Central School, si Tia Lena.
Ang mister niyang naging abogado man da, public defender. Ayan, ang panahon. Muruay pa, ano? Masurti ni mga taong ini. Labi ng 80, makukusog pa. Well, kung paborito mo siya, Lola Elena, si Pericomo, iyan, ang tunay na pangarang yan, Pierino Ronald Pericomo. Inianahiling kong artistang mabuot. Ano ang pinaghangaan ko sa iyaan na magayon niyang boses na nakakawig man sa Pilipinong si Jumedis Maturan. Pero ang pinaghangaan ko sa iya bakulang ang sayang bayong kang pagkanta, kundi ang pagdara niya kan karir na inipo day naging abusado. Malat naaraman ko kayo, kinasal lang siya sa sarong babae, dahil na siya nagpara lipat-lipat itong ma-divorce niya. Pagkatapos sa saro niyang concert kaya ito sa Tokyo, igwa siyang pinagkanta duman sa audience na ako ngaya, ini nga day man nagsikat na kanta pero ini ang gusto kong yung kantaw para madangog nindo pati kan sa mga aki. Ta ini nga ang kantang garo siya nag-compose tungkol sa aki, sa aki niya. Ara mo titulo kang kanta, nagrulo apatan iba, My Daughter, tungkol sa aking babae. Duman sa dalagan kan kanta, garo na ipaliwanag duman na kung gurano kapadangat ni sarong ama ang aking babae. Okay, kamong mga aking babae, ano? Totoo yan na nafe-feel nindo na kamu padangat na marikan sindo ama. Padangat man na ibang aking lalaki pero iba ang pagpadangat ng ama sa aking babae. Kaya kung mga garantabingon niya ng mga babae, mas lalo sa indo ama, iba ang pagpadangat sa indo. Garoin si Nini. Kung nagantabay niya si Nini ko, ang aki kong babae, si Arlie, 27 anyos na yan na daragang magayon. Basta yan mag-jamming sa luwas, nakala ko ning barkada. Ang ama po, day napapauntok, day napapaturog sa guday pa nagpupuli. Sag ko dyan, takong nagjajaraming baga, nag-urugmaman. Ang ama, day napapaturog sa guday nagpupuli, ang aking daraga. Treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. Sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. Iwan niya si Nel Sedaka sa sayang original na yung inot na nagpasikat sa iya ang sunatang Oh Carol na ang sayang musical video kan na panahon kang i-record niya mga 60s ay day pa siyempre mga luma pa mga style kan panahon
Garo baduy pang marita pinasulot siya ning garo pig armidol na Amerikana. Takad do pang armidol. Kadek lang baga sa tuya kung kita nag-armidol mang kampanaw, garo naaarog ta sa naman niya sa pagboy sa Amerika. Ta itong sulod niyang Amerikana, ka parailing-hiling ko sa YouTube, garo niya ako tuog na maray, garo matagason. Yan bagang ka-Amerikana ka o pantalon na pig armidol, huna mo kayan matagason na maray. Garo niya ako turog ang takyag digdiyo ni ko yan ay. Mantang nagkakantakan o Carol, garo niya ako turog ang abaga digdi ni ko yan ay, Neil Sidaka. Pero magayon ang sa iyong pagkakanta. Si Padi pala na dating kagawad Husiling Tuaso, nag-antabing ko niyan. Sabi niya, good morning Padi, dangog ako sa dangog lang ako. Kan original favorite music ta tabi. Mabuhay da mga senior citizens. So, kung nag-antabay mga senior citizens, sabi ni dating kagawad Husiling Tuason, mabuhay da ka mo. Day magpararalang kag ha. Kung si kaurugmanin dup sa pagsini sa SM na wara at may pandemic ko niyan, ay alatalato lang nindo na halio na ang prohibition sa social togetherness. Taygo kita ngunya ning social distancing, itong surwayan. Kaya mayo pa ngunyan pinagbubuksan ang mga sinihan na maglilibre ko ta na sa mga senior citizens. Yan ang kaurugmahan, itong libre ka. Kaya sabi ni dating kagawad, Konsehalo Husiling Tuason, mabuhay daan mga senior citizens na garantabay ngunyan. Ara mo yung mga senior citizens na yan, garo nagsiram lang mag-ampaniraan nindo ngunyan, lubi-lubi. Takan magdyan ako sa, kuyan, sa kitchenette ni Raul Villamor, digdi lang sa may atubangan kang isa mo yung estasyon, ay tinawanan ako ng lubi-lubi. Ang pakanamit ko, tataw man ko kang lubi-lubi, parati man kami nagugulay kayan. Kaya lang Raul, si pakaluto ni Dumasiramo na maray. Inistoryan ko nga ni kasudma si Irvin Borja, na nagkigo kaming meeting alauna. Nya ko Irvin, ang pinangutuan ko, lubi-lubi. Ay aram ko nga yan, tas at tinambak ngayon, pero may piluluto yan. Kailan niya akong pakaluto digdi ni Raul Villamor, masira mo na maray. Kaya mahihapit naman ko dyan, sana taanan mo naman kuning panira. Ini kaya si Raul paliba sa amigo ko, pigpaparatawanan ako ning panira, although nagbabayad man ko. Kaya lang bilang amigo, garo na mo itong garo kaiba na mo saro, di ka nag-aaram, tinatawanan ka ning panira, uyan ngayang ekstrang panira, kumakang ka na ngaya, di ka ngayang magparatipid. Kumusta na lang sa iya. Sir man, ay may nag-text pa lang sa Kuya Digdi Kasubaago pa. Sabi Digdi, good evening Sir Bert. Ano po ta holiday sa aga? Dinadangog ko baga to si SM Olive Pado, saka si bisita niya Kasubaagong testing announcer na si Jeffrey Pasubilyo. Garo ko yan kang Camarinesur. Foundation Day kan Camarinesur. Itong pagkamundagan Camarinesur, base yan sa research na pinagtarabangan ni Ernie Verdadero saka ni historian Danny Hiruna. Kaya ito kaya si Ernie Verdadero, kaya siya board member, nagpasar siya kay ito ning bill sa Sangguniang Panlalawigan na hanapon ang tunay na history kan pagkamundagan Camarinesur sa commission kay Danny Hirona na maglarga pasiring sa civil Spain, tanganing hilingon duman ang mga record kung kasarin po pinagbistong probinsya ang Camarinesur. As in, nailing duman, garo iyon na ini yung Mayo ko yan. Yun na yung sa aga. Mayo 27. Garo arog yan kayan ang istorya kayan. Although di pa ko nakakasiguro kayan. Salamat na lang sa paghapot. Ngunyan, may nag-text man sa tuya digdi, i-acknowledge ko man, Papa Bert, griton mo man tabi kami digdi sa Pamplona, yaong kami digdi sa poblasyon Pamplona sa Bagong Bayan, nagdadarong po sa imo digdi, si Marilyn, si Lalang, si Muning, pati po si mama kong si Fe, na nagluluto po ngunya ning kalderetang baka na kalderetang
ikog baka. Yan. Ay, masiramon yan ay. Yan ikog kan baka baga pag naluto mong maray. Ang taba ka yan, iba kung itong tabaan na garo maka-umoy, talaga masiramon, ang taba ka yan, may halong laman. Kaya masiramong kaldiri taon ang ikog nin baka, dyan sa Bagong Bayan, Bagong Bayan na Pamplona. Jojo was a man who thought he was a loner, but he knew it couldn't last. Jojo left his home in Tucson, Arizona, for some California grass. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, Jojo. Go home. Get back, get back, back to where you once belonged. Get back, back to where you once belonged. Get back, Joe. Sweet Loretta Martin thought she was a woman, but she was another man. All the girls around her say she's got it coming, but she gets it while she can. Oh, get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, Loretta. Go home. Oh, get back, yeah, get back to where you once belonged. Yeah, get back to where you once belonged. Black is black. I want my baby back. It's gray, since she went away. Oh, oh. What can I do? 'Cause I've been a blue. If I had my way, she'd be there today, but she don't in time to see me again. Oh, oh. What can I do? 'Cause I've been blue. I can't choose, it's too much to lose. My wrong, that is bad. That I feel so sad. It's time
birthday ka.